Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam Ya, warahmatullahi wabarakatuh. sehat-sehat semuanya. Di sini juga alhamdulillah kita sehat Amin. semua ya, Bu. Amin. Teman-teman, ketemu lagi sama Ibu Endah Lasmadiwati. Ya. Kita akan korek terus informasi kesehatan dari beliau, ala Taman Senganis, alanya Bu Endah Lasmadiwati nih khas nih. Beliau mau berbagi, beliau usia 77, Bu ya. Ya. Alhamdulillah Alhamdulillah. tetap sehat. Sementara sebagian teman-teman ada yang 36 tahun, 35 tahun udah repot. Karena miskin informasi, Bu. Ya. Nah, itu makanya penting sekali Bu Endah berbagi pada kita semua berbagai tip-tip kesehatan ala Taman Senganis ala Bu Endah Lasmadiwati. Ya. Sekarang kita ngobrol teman-teman tentang batuk. Ini batuk juga ini kasus sejuta umat dan kasus tidak kenal usia. Ya. Dari bayi batuk sampai nenek-nenek udah jelas, kakek-kakek batuk. Ya. Gimana, Bu, yang bisa di-share, Bu? Kan batuk itu banyak sekali diderita oleh anak-anak kecil ya, batuk, pilek, terus itu pokoknya meler terus ya kayak gitu. Jadi pembentukan organ-organ bayi di dalam kandungan ibu itu tergantung dari emosi ibunya ya. Dari apa makanannya, minumannya, apa yang dirasa, dipikir, dan sebagainya seperti itu. Jadi kalau ibunya dalam keadaan sedih terus gitu, nah pembentukan paru-paru si baby ini tidak sempurna. Jadi nanti babynya, kalau menurut ilmu akupunktur nih, pembentukan alis, alisnya tipis kayak saya gini ya, rambutnya tipis, mukanya pucet gitu ya, kemudian cengeng, tangisan gitu kan, itu karena apa tadi, ibunya waktu hamil sedih terus. Sedihan. Jadi ada efek ke dalam bayi. Apakah sedih karena ekonomi, apakah sedih karena apa yang lain. Yang penting dia merasa sedih. Nah, sedih itu menguras paru-paru, menguras energi paru-paru, dan menghambat pembentukan paru-paru janinnya seperti itu. Nah, batuk pilek kalau bagi anak-anak itu penanganannya kan bagaimana supaya anget ya. Kalau pilek itu, jadi menurut ilmu akupunktur itu apapun yang cairan yang keluar dari tubuh itu berarti ada dingin. Jadi kalau batuknya banyak seleng, pilek, berarti ada dingin. Sehingga harus dihangatkan tempat paru-paru ya. Di dada ya, paru-paru kan ada di dada, dibalur dengan hangat. Fix pokoknya apa, belakang juga gitu. Nah, biasanya kalau batuk pilek itu masuk angin, ya. Karena di dalam ilmu akupunktur itu paru-paru menguasai sistem pernafasan, menguasai atau memelihara pori-pori tubuh. Jadi kalau paru-parunya lemah, mudah masuk angin. Jadi biasanya tadi kan meler ya, banyak selemnya, berarti kan ada dingin, berarti angin dingin. Makanya anginnya dibuang, diusir pakai apa, Dut? Kalau anak saya biasanya kerok bawang itu, bawang merah. Jadi bawang merah itu punya karakter mengusir angin. Yang mengusir dingin ya minyak telon boleh, minyak kayu putih boleh. Jadi disambil dirangsang di mana letak paru-paru tadi, nanti di punggung, di dada itu dirangsang, kasih anget-anget minyak kayu putih atau minyak kayu telon, baru dikasih tempelin bawang merah parut ya, kayak gitu. Terus pakai selimut atau pakai baju hangat, terus harus bubuk istirahat. Mengapa harus istirahat, nggak boleh lari-lari kemana-mana? Karena imunitas itu dibangun karena waktu tidur kayak gitu. Itu ya. Nah kan biasanya minum obat batuk hitam gitu ya, kayak gitu. Tapi kalau ada sih di sekitar kita, biasanya kita kuatkan dengan rebusan mengkudu juga. Itu tiap hari kalau minum mengkudu, rebusan mengkudu, pakai kunyit, pakai jahe, terus pakai madu atau gula merah. Ya pagi sore ya nggak gampang batuk pilek lagi, karena si mengkudu bersifat hangat, ada jahe juga bersifat hangat, madu juga menguatkan ya, sehingga bisa nggak gampang batuk pilek seperti itu ya. Nah kalau kasusnya dewasa,
kasus dewasa. Juga ada kesedihan juga bisa menyebabkan batuk tak bisa sembuh-sembuh ya. Jadi ini pengalaman juga. Batuk sudah 6 bulan nggak sembuh-sembuh. Ke dokter spesialis paru-paru sudah 3 kali, ronsen sudah 2 kali, nggak sembuh-sembuh juga. Ya yang namanya Ya, sedih. penyebabnya masih di situ terus mendiam. Sedih Iya. terus menerus. Ya banyak sih pertanyaan dari orang-orang yang bertanya, Bu saya batuk nggak sembuh-sembuh. Kenapa ya Bu, saya obatnya apa gitu. Ya jangan tanya obatnya dulu, penyebabnya dulu. Mungkin sedih kali ya. Iya sih Bu. Ya kok sedih kenapa? Mertua. Nah, ya kan harus dikupas dulu mertua itu apa, siapa, dan sebagainya, tanggung jawab seperti apa. Ya setelah diceritakan mertua itu bagaimana, lah ya sudah punya kesadaran mertua itu harus dibagaimanakan, ya kan? Ya sudah setelah itu baru minum obat baru sembuh. Tapi kalau sedih obatnya apa nggak akan sembuh, karena tadi penyebabnya adalah kesedihan nambah sedih, Bu. mertua. Nambah sedih. Iya, jadi begitu. Nah, obatnya yang paling tidak pakai jamu-jamu dan sebagainya, realnya, aslinya, paru-paru itu kan memiliki alveoli atau gelembung paru-paru yang butuh kembang kepis gitu ya, yang harus olah otot gitu ya. Itu kan namanya aja paru-paru adalah organ pernafasan. Nah, obatnya adalah dengan olah nafas. Ya, jadi olah nafas itu obat yang terbaik untuk gangguan pernafasan. Ya, Bu. Apakah tidak batuk, apakah batuk, kalau sesak napas dan sebagainya hanya pernafasan aja. Ya, ada juga bilang kalau oksigen penuh di dalam tubuh kita nggak akan sakit apapun gitu kan. Nah, itu gitu. Tapi kan orang males nih, sudah tempat bagus, enak, ada keluar kota. Tapi modal untuk kesembuhan itu nggak ada karena malas. Ya, ya, Bu. Ada duduk nyenu aja, duduk nyenu sambil gimana, olah Bu? napas. Olah napasnya gimana, Bu? Ya ambil napas panjang, tahan, terus yo habis ya, berhenti ya. Ambil napas lagi, tahan, yo. Syukur-syukur berdiri sambil berjemur. Nah, itu sempurna, Bu ya? Ya. Jadi berdiri menghadap matahari, olah napasnya 10 kali. Keringat yang pasti lah. pagi, Bu ya? Ya wis mama tengah hari. Tengah hari. Pasti jam 7-an gitu kan, masih semilir-semilir anget gitu. Terus nanti dijemur juga bagian punggungnya, kan depan belakang tuh ya kayak gitu 10 kali. Lah insya Allah seminggu aja udah sembuh, nggak pakai obat, nggak pakai apa. Tuh, alami banget tuh ya. Ya. Napas, sinar matahari, udara segar. Nah, udah ya, kalau tentang bagaimana orang batuk separah apapun, pakai obat apapun nggak akan mempan. Mempannya cuma olah nafas seminggu sudah selesai, gitu ya. Nah, supaya tidak kambuh, tidak lagi batuk-batuk lagi, gampang sekali. Ya, Bu, gimana, Bu? Jam 3 bangun, jam 3 malam bangun, mandi bersih. Ya sebelum mandi minum-minum anget dulu lah. Nah, biar minum anget. Terus gitu. Ngopi dulu ya. Ya. Nah, iya, kalau kita mau tahajud, males-malesan nih banyak setannya gitu. Terus ingat kopi susu bangun. Gitu kan. Bangun terus minum kopi susu dulu, terus mandi bersih. Terus pakai baju yang baru, yang bersih, sholat, tahajud. Aromaterapi ya kan, disemprot ruangannya pakai wangi-wangi alami ya, jangan yang ini ya gitu. Karena waktu jam 3 sampai jam 5 itu paru-paru sedang kuat-kuatnya, dia regenerasi seluruh sistem pernafasan ya, jadi mau tidak akan batuk, tidak akan amandel, tidak ada sakit tenggorokan, tidak ada polip, tidak ada apa-apa pokoknya. Itu selamanya enggak batuk lagi. Kalau mau begitu. Jadi bagaimana? Nah, itu teman-teman tuh sederhana tuh tips dari Bu Enda. Ya, olah napas, Bu ya. Tinggal duduk doang kan, Bu? Duduk bisa, kalau malas lebih bagus berdiri kan, ambil napas gini. Ambil napas.
tahan. Nanti mungkin kita bisa siapkan video Bu ya. Kayak gitu. Kita bisa siapkan video mungkin ya untuk olah nafasnya. Ya, kayak gitu. Sambil berjemur. Yang males ya nggak bisa. Iya. Suruh tahajud mau, olah nafas enggak. Ya, dulu kan yang berkunjung sini pagi-pagi pasti Ibu pimpin olah nafas kan Bu. Semua di sini berbaris olah nafas pagi hari. Tapi mau olah nafas apa tidak? Kalau nggak usah olah nafas tahajud tiap hari aja ngos-ngosan kan. Kalau lihat jam lagi cepet-cepet kan gitu kan. Balapan sama jam. Iya. Pengennya kan tahajud macam-macam nih, ini maunya apa? Mau hajat, mau apa, tobat, mau apa, pengennya gitu kan. Waktunya nggak ada, gitu. Balapan. Gitu. Atau engah-engah. Itu memacu alveoli ya, gelembung paru-paru ini menjadi sehat. Gitu. Ya teman-teman nih, yang saudaranya atau kita sendiri batuk, saudaranya itu siapa saja? Nih, pertama kesedihan tadi Bu ya, mungkin ada kesedihan. Ya Bu ya. Ya jadi kesedihan itu menguras energinya paru-paru, gitu. Sehingga mudah untuk terserang penyebab penyakit. Ya, Bu, ya. Penyebab penyakit kan bisa angin, bisa dingin, bisa virus, bisa bakteri, bisa apa aja. Gitu. Jadi kalau mencari obat belum tentu cocok ya. Tapi ya nggak pakai obat aja ya, dikasih ya. Nggak pakai obat kan olah nafas doang nih. Gitu. Atau kalau suka ya, setiap minum pakai air hangat ya, kasih jeruk nipis sudah. Rajin banget. Minum air hangat, jeruk nipis. Sedikit, paling sepertiga, seperempat. Yang penting ada jeruk nipisnya, udah. Wes terus gitu aja, nggak akan batuk juga gitu. Ya tadi loh, ada kesadaran, kemauan. Kalau enggak ya diem aja batuk, cari obat. Jadi kalau obat batuk nggak mungkin sembuh kalau imunitas kita nggak benar. Jadi minum temulawak meniran dulu, baru obat. Ya, jadi jangan obat, nggak mungkin lah. Obat imunitas nggak dikatrol, malah tambah sakit. Saya pernah tergantung ke obat saja malah tambah kayak keluar darah. Iya, itu kan. Iya. Kan kimia soalnya obatnya. Iya. Jadi imunitasnya dikatrol dulu, tidur, minum temulawak meniran. Habis itu baru deh obat apa aja gitu. Iya. Ya, tentu saja ramuan jauh lebih baik kali Bu. Ya, imunitas itu kan apa ya? Bukan pakai kimia ya? Iya, betul. Ya dari alami gitu. Iya. Ya bisa jadi dengan temulawak meniran tadi kan Bu, berangsur-angsur perbaikan sistem pernapasan, nggak batuk lagi juga kali Bu. Jadi imunitas itu kan menyeluruh. Iya, Bu. Jadi setelah imunitasnya terkatrol, baru gejalanya itu baru diobati pakai obat. Iya. Iya Bu. Jangan enggak akan sembuh. Ya, tadi ada beberapa poin Bu tentang kesedihan, hati-hati, tentang olah nafas. Ya, olah nafas kita usahakan nanti videonya ada pagi hari Bu ya, dengan sinar matahari sambil berjemur. Iya. Yang penting itu kan Bu, kalau batuk bilang kan dihangatkan Bu ya, terutama tadi bayi dihangatkan. Gini, kan tadi gejalanya gejalanya itu pilek, terus batuk selem. Jadi menurut ilmu akupuntur itu gejala dingin itu cairan dalam tubuh keluar. Oh ya, tadi pilek selem itu Bu ya. Tapi kalau batuknya keras tanpa dahak, batuk kering, ya bukan dingin. Oh iya. Panas kembalikan. Panas. Harus pakai air kelapa dulu. Oh. Didinginkan. Air kelapa dulu. Jadi cirinya aja jelas Bu ya. Yang batuk dingin itu ada lendir. Ya, pokoknya cairan dari tubuh keluar. Itu berarti dingin. Atau kalau tidak ada cairan keluar dari tubuh namanya selem ataupun ingus, di sini kering ya terserang juga angin kering kayak gitu, ada angin panas. Jadi menurut ilmu akupuntur gitu, batuk bisa kering, bisa panas. Tapi untuk olah napas tetap dua kasus itu sama aja kan Bu ya? Untuk olah napas sama. Cuman penanganannya atau ramuan berbeda Bu ya. Kalau penyakitnya lebih berat yang berkaitan dengan kanker ya,
jantung dan sebagainya gitu. Itu pas liver, jam liver, Oh iya iya. jam Iya. 2 Mm-mm. bangun, Mm-mm. sholat. Iya iya iya. Ya, kan itu pas liver kerja. Mm-mm. Iya iya iya. Gitu. Jadi sebetulnya penyembuhannya ya pas-pas jam, pas-pas Alamiah banget Bu ya. jam organ-organ apa Mm-mm. yang berperan Mm-mm. itu lagi aktif. Ya minta tolong sama ini aja. Nanti mungkin ada pembahasan khusus jam pikat bisa Bu ya? Oh, Jam pikat boleh. organ tubuh. Nah, Boleh, iya. bisa. Jadi organ-organ itu aktifnya mulai jam 1 malam sampai jam 1 siang. Oh gitu. Jam 1 malam itu liver kuat, paru-paru kuat, begitu ya, lambung kuat, limpa kuat, jantung kuat. Jam 1 siang melemah, liver lemah, paru-paru lemah, gitu kan, gitu. Nah ini penting banget Bu, buat di-share Bu, supaya banyak yang tahu Bu lah. Ya, insya Allah gitu ya. Insya Allah Ibu sehat selalu, Amin. saya juga, kita semua sehat selalu. Amin. Mungkin untuk itu selesai Bu ya, untuk batuk. Terima kasih boleh. Bu, terima kasih. Sama-sama. Insya Allah kita ketemu lagi dalam keadaan terbaik semuanya, sehat, berkah semuanya. Amin. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.